Хисеплӗ Анна Титовна, сире 1941-1945 ҫулсенчи Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 76 ҫул ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн саламлатӑп. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн республикӑри пур ветеран патне те Чӑваш Ен ертӳҫи ячӗпе салам ҫырӑвӗ ҫитереҫҫӗ: ӑшӑ плед, пыл, шӑрттан, кӗнеке. Социаллӑ ӗҫченрен асӑнмалӑх парне илекенсен йышне 98 ҫулти Анна Иванова та кӗрет. Паянхи куна Шупашкарта 1900 ветеран пурӑнать. Вӗсенчен 143 ветеран фронтовик. Паянхи куна эпир почти пурин патне те ҫитме тӑрӑшнӑ. Анна Титовна Канаш районӗнчи Вӑрман Енӗш ялӗнче ҫуралнӑ. 1942 ҫулта связистсен курсне вӗренсе пӗтерсен иккӗмӗш Прибалтика фронтне лекет. Хӗрарӑмсен 32-мӗш батальонӗнче пулнӑскер сывлӑш сӑнавӗн связисчӗн мӗн тумаллине ӗнерхи пекех астӑвать. Силуэты самолетов пӗлес пать. Унта пирӗн самолет анчах мар, английский, французский. Ҫав самолетсене сывлӑшра бинокльпе пӑхсах паллас пать. И вӗсен мӗне калас пать, миҫе километр вӗҫме пултарать, мӗн ҫӳллӗш хӑпарма пултарать, мӗн чул вооружени тиеҫ вӗсем. Вара эпир ҫавна веҫех аэродрома пӗлтеретпӗр, аэродромра унта встречной истребительсем хӑпараҫҫӗ хамӑн. Вара ҫавсампала истребительсене пулӑшса эпир связьпе обеспечить туса пурӑнтӑмӑр. Вӑрҫӑ асапӗсене Анна Титовна хӑйӗн 5 ачине, 9 мӑнукне те каласа панӑ. Мӑнукӗсем 12 ачи те унпа мухтанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Инесса Потапова, Павел Иритков.